Nimbano orasyon manen papagayam, itaro kung daway kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito'y laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Nakita ka nun ni Damian, ti talunasan, iti kaunasan, Esmeralda. Kaslad na nagipala daw, tana itugkik iti daga, ang nakita na. Amang ano ni Manong gabat mo't lang ti akin aramid, tatang. Ay, awan mo't sa bali na pagdamagak ko ma. Kagurgurak ni Manong gabat. Da nagkarasaka si Tideya pa sir. Nigabat lakit Ni Manong gabat ka di at talaga? Ngam ako'y asaan nagparang kada tayo? Saan tayo napakadaan ti dadateng na? Saan tayo anang nagtigaray iti kabalyo na? Dakas tagparparik na kanya. Duat imabalin nga ramidon na. Anya, tatang? Inrantan na tisan ngagparang. Tapno si imen na tayo. Numakisinarag tayo ti kabalyero. Anya? Kasano na dumteng ti kabalyero? Oray na minsan. Saan ang nagparang kadata ti kabalyero? Isaganaan ta. Tidakas nga ramidon na kadata. Di ko'y kalaang anak. Anya taramidan nyo? Di kalaang hindak kitaan. Panagnakak no nigabat inadlaw ta nagkarasakas. Amang nuitan, amapadasan mitagrangat. Diyak kaya't nagpagkat kayo, tatang. So asyak lang. Saan? Amangan no anya ti aramidon na ka. No kasta nga rod, at tinulong tayo langin. No sisimen na ta talaga. Kat makita na asaan ta ngagtrabaho. Delikado ta ken Senyorito Brandon ni pulong na. Iso asyak langan tagtignay. Nakadlaw sa nagkagama. Kunangatan nila kay Emiliano asan ko na siputan. Nakatunguraraw ti ulo na. Kabayatan ti panagarudok na iti panagturong na ditoy. Nagmayat na paltugan ti ulo na. Ang saan pa'y nga ita agundasak da ita alakay. Masako lang mapanagnikak. Nung nalimad ang makisinsinnarak ti kabalyero kada Esmeralda kan lakay Emiliano. Sana mabali na makita na panay talakay. Umakarak. At ay iwak pala idang agama. Anya talaga ti kaadam iti dayay apaset ti Bilya kapa. Saan kayo kadi amamati kanyak? Sapsapulan kayo. Anya kumati sa baling aramida kijay. Sa bagay, wen matkin tingagpaiso. Agam mapiit lang. Apay nga da kapailaan dito'y Bilya. Madamdama pa yung mapanak iti kaladaan ay pagdaldalusan da Esmeralda dan Ama Emiliano. Si gudmat masapa amapmapan ka ijay. Nagadwa damdamagan nyo. Inakman kit di itimplaan iti kape, nanabarang. Sige. Kaslaad da nalimot a kwarto iti aking baba apasat ti Bilya. Amangan no at the basement ti Bilya. Kat ijay tinalimot a dalan. Apay, nakarupangat ka. Anyat kaguram, Brandon. Napan ko din na magkadagiti gwardiya iti Villa no ayan ni Bruno mama. Sanda ka no na si putan no sa dino di nagturuan na. Anya dita agalad ni Bruno. Pumana wadyag pakpakada. Kasla iranrantan na timang sulon mama. Ipakuyok ko kumakinig gabat ama panigi kaladaan. Tapno makapagtinulong da amang kamag iti kabalyero no nagparang ijay. Apay nga binan ni Bruno laan. Mangipakuyog ka pa iti adado a tao. Sige mama, panawang kayo pa. Kasaritak ni gabat. No saan kumapimanaw ni Bruno adi nagpakada.
Dua kayo ang mapan iti kaladaan. Kasilatan tala, madam. Uray ta duda ngagbambantay iti bilya. Mangayab ka iti 5 akadwam. Senyorito, anya nga tanong kasto iti aramidan tayo. Umuna aklat ta ni Jay. Sumarunudan to kanyak kalpasan ti may nga oras. Angam, sandang agpadlaw. Napintas day ta singasing mo. Ore da Esmeralda ken ama Emiliano. Masapol asanda makadlaw. Sige. Kasta tala, madam. Sikapan tayo ti kabalyero kadagijay nga gama. Iti da iti agundaw ay. Masapol ang makamagyon ti kabalyero. Kat may ipaayanan iti hostisya. Ti panakatay day di baba. Sardin mo pa'y laglay, tanak. Tas tao na yan nga nang mo. Nadaripas-pas ka ni Tilingat. Makainumakpay din, tatang. Mawawak lang na yan. Nagdagaang mat ngamin. Nalawa dahil tinagabyon mo. Napartak kang agtrabaho. Napigsa. Uray babae ka. Ken ubing kapay. Kanayon lang ay ibagati kasta kanyak, tatang. Saan aga po ta babayak lang. Nakapoy yun na nakapsutak. Ay, Nagbalinak anatibkar. Ken natangken dagiti mas masil ko. Natibkar dagiti takyag ko, tatang. Kasama ti gurgurong ko. Talaga trabahador akon. rumbang laang anak. Nukas pangarigan tamatayak. Ha? Si Kanto ti mangituloy. Tatang, saan niyo kumasang kaibagati kasta? Unkayam, nabayag kayo mat anak kasubli dito eh. Nakadayo pa'y. Nakadano na kiti kaunasan. Ngamsaan ko ang nakita ni Gabat. Kasta? Anyang aruday dyan nadlaw tayo akarasakas? Kapay nga aging gaita. Awan pa ni Manong Gabat. Ni Gabat lakit di Dejay. Ang mga nunadlaw na. Kat daras ngay makar iti naglemengan. Itang man pa yung aramidan na ti kastoy kada tayo. Agat atap da. Ang makikumkumplot tayo iti kabalyero. Wano? Tingata kabalyero day dyan nadlaw tayo, tatang? Diyak lang mo anak ko. Nga magduwa-duwaak. No kayat na ti makipagkita ka data. Saan nga iti daytoy a lugar taam muna ang napaggan. Oh! Oh! Diyak lakit ti agbidtot. Ti kabalyo ni Bruno dayta. Anya ti aramidan na ditoy. Oh. Dakas nagparparik na kanyak. Isulakit di, ti mo na nga imay ditoy. Tad naman ang dakas apang panggaban na. Amukon na niya ti aramidak. Nakpailaan kita ang Esmeralda ken ama Emiliano. Nung sa anak nga agpakita kadakwada. Nuawan ni Bruno amang banbantay kadakwada. Sa pulak no sa dino ti ayan ni Bruno. Saan ko nga ipalubos ang masikapan nak? Isaganam ni si Maron andam. Kadwaan na kamapanay di kaunasan. Kahit ko makita dagiti muna ana imula nga unas. Senyorita, ti Sartinyo. Napuudot ang ti panawon kat nalakakayon amawaw. Nagyamanak na nabarang. Papanan nyo ka di ita, senyorita. Iji kaunasan. Kan amangan mapanag to pa Jeranso. Nabayagan nayak na panijay. Nagpakada kayo kadimit lang kini senyora? Sana masapol ngagpakada keng kuana. Oh. Anya nga tinangasit kanyo kanyak. Ay, Dan sa kursun na dayo kadagiti gwardiya diti bilya. ni senyorita. Awanin kanyak da ita. Bakit ako? Sige, agsubli ak man lang ni Tibilya. Bandakid yang kaunay barang
Wano, kaya't mo ti sumuro ti jay kaunasan, ha? Anya ko mamat ti Aramida kitay, senyora. Nakaararte ka nga, Ben. Apay, anya trabaho maya jay lugar yo. Makiraap kan makigapas, senyora. Narigat kag kapudutan sa klat ngagtudo. Nabayagan nagsakitak ide. Basit lang nga bidot mo barang. Mapapanaw kan dito'y Villa. Saan ka di, senyora? Narigat ti agkatulong. Sana bali, talibre mo ti panangan kaw. Ha! Dahil tala panangan mo't pampanunod. Panawanak malangan. Awagak ni Hepe Escobar. Tikot kinalaing namot nga glambang dayja kriminal. Dahil ni Bruno. Dito'y lagayam tinaglamangan na. Mayat ti panagpayubyub na. Anya nga tati aramidan na dito'y. Sisiman na nga ta dala ka Emiliano. Subugak man amang tikaw kan ko na. Mang parnuayak itrip PS sa mga kadagos. Itan. Sino ka? Kasta unay apa nagtalangkyaw na. Mabutang sakit eh. Salikaw kawag iti ayan na. Ang nadaklaan tipadak ko. Kat inton dandani akon makadanon iti ayan na. Tikawag. Apayasan ka nga simak. Sika ka rin ti kabalyero. Saan nakasam kong ti bawat ti pantunto? Loko. No kaya't kaapatayan. Nakawaywayaak. Nung sika ti kabalyero, saan kan ang makalikpipay? Daytoy abingkol. Ti pangtikaw kakunkwana. Ipalapal ko iti nagkapwak. Ngam, ti sanang amo. Asidaga kon iti likodan na. Itan. Matay ka! Nagpaputok ni Bruno. Nakigtot dalakit di da Esmeralda kan ama Emiliano. Tatan, ada ka ng bungit, Jay. Asidig lang dito eh. Esmeralda, agkalma ka lang. Saan ka may padlaw dyan yaman apa nagbutang mo? Nakulit man nanti ka lang mo, Kas lamay may silang tagpapaputok anak. Sino ka na di Jay? Namangan no kaya't natalaang abot-bot kan. Kasano na may ramraman ta, Tatang? Aglingid ka aning baga. Paliiwan ta dagiti sumarno ang mapasama. Agsaysayang ka lang iti bala, Bruno. At sino ay ati palpaltugam? Sikat yan na tili ko na. Kan, apa yan nakapaturong ti paltog mo kanya? Saan mo gayam ang masiputan ti kabusor mo? Kunak man no nasiglat ka. Kat, patayin nak. Manglilipot ka. Adaman damagak, Bruno. Anya ti kaadam ditoy. Kat anya ti panggap mo. Imanaw kay Jibilya asan ka nagpakada. Kat dito'y gayam ti mayam. Amom no apay. Kaya't ko asyak ti makakamag iti kabalyero. Tapnoan niya, Bruno. May subli ti panagtalak ni Senyorito Brandon ken ka. Naita ti kaya dama pasamak. May paay ti ustisya iti papatay dahi di Don Sabiliano. Awan bibiyang mo iti dayta. Tanagabgabat ka lang iti Hacienda Margarita. Dinadaal mo ti planok. Nakibiyang ka. Nagmaladawak nga imay ditoy. Tapno masimak kumada Esmeralda ken ama Emiliano. No makipagkita iti kabalyero. Di ka katunto. Agpada tayo ti pampanunutan. Basol mo no apay ang nagpaputukak. Umay kan. Masapol nga agparangta kada Esmeralda ken ama Emiliano. Anong gabat? Manong Bruno?
Adda kayo gayaman. Payasan mi anadlaw ti sasangpet yo. Itay kayo kadipay. Da kayo kaditi nagpaputok. Anya di panggapyo. But nged da kami, windo kayat da kami alib aten na patayan. Nakarit ka una ya lakay. Nakadanon ka di dito, iti bala ti paltog. Rudyak makatapal, patayin ka lakay. Talaga adakis ka manong Bruno. Sige, anya pa lang tiro rayon. Paltugan na kaming kinitatang ko. May saka ba, Esmeralda? Ha? Babae ka lang, kaslad na ka ba alam? Agtala ka, Bruno. Isakit mo na ito yung agama. No agipulong ka ni Senyorito Brandon. Dakas ka. Wano kursonada mo kadimot ni Esmeralda? Pumanaw kalangan ditoy. Siya kung timakam mo, iti daytoy. Ada akong dito eh. Agaluwad kayo ano ah. Lumapanag-nakan mi makikadkadwa kayo di kabalyero. Kung siya kung timakam mo. Siya ti Pangulo yo. Masapul atong palanak, Bruno. Dang ganda gitu agama ti panang papain mo kanya. Sika agabat. Agpin na tayo kayo, paikit din. Si kanto pa ti patayak lakay Emiliano. Ayat mo. Tong palanak, Bruno. Umadayo kan ditoy. Na nagsipot ka na imbag. Taamangan no libatan na tati kabalyero. Da kayo nga agama. Balagan kayo. Saan kayo nga agtignay itidyak magustuhan? Nalawan tinamulaan ti Jonas. Dagdakkelan dagiti dadduma. No may buston dagiti Jonas. Sumardengoten ti panagkiling. Sumaruno ti panakaasikaso dagiti naimulan. Mabalinton at tumulong dagiti dadduma at trabahador. Iti panakadalos ti kalidaan. Nga masapol ko makmagan ti kabalyero na sino man da jay. Timteng da mamang. Kadwa na ni Barang. Di jay. Tulungan na ni mamang adumsa. Anya nga tatimayan da ditoy. Apa yan nagkarway da? Kasaritak manida. Babay nakitin na ito agabat na dangdanggan da Esmeralda kan lakay Emiliano. Pagparparangin na saluyak kan babaw rin naklatan. Nasikapan nakitay. Napartak na gunggunay. Diyak nadlaw nga dagayam itilikurak. Ulitat, Esmeralda, lakay Emiliano. No ito doyo ti paglumlumangan ti kabalyero. Ada gungunayo, kada Senyorito Brandon kan Doña Margarita. Saan mi pa yan naasitigan na kabalyero manong gabat? Madaksan kayo kini Senyorito Brandon. Nagulbot kayo. Sa maduktalan min tumat lang tipod no. Awan ti amumi. Awan ti maamuan nyo kada kami may panggapit ti kabalyero. Kanya nga tanong di atak da ita agabat. No mapatay ko di sangwanan da Esmeralda kan lakay Emiliano. Mapabot ngan dalakit di. Iraman ko pa yung napatayin da ita lakay. Kan ilamang ko ni Esmeralda. Sa dino tayan mo. Umay ka man ditoy, Bruno. Nakapinpintas ko man nagundaway. Amok amang mangagnak, Bruno. Umasidag ka, kunak. Kanya nga tatibaga na kanyak. Ibilin na nga ta, apatayoy ko na iti agama. Apay gabat, ibilin mo ka di, apatayoy ko na iti agama. Anya? Ang payapatayin na kami, anya't basol mi kada kayo. Bruno, saan ka nga agbalin amaan? No patayon tayo. Kasano pa'y amakumag tayo ti kabalyero? Anya na kanyay. Lada na pag ti kabalyo, tadayo. Anya, ti kata sa wunda ito. Delikado na ti gabat. Ang mga tulisan na kita. No muna, tawa na itugot ko nga umda sa bala. Makigasang gasat ta, Bruno. Masapol ang makumagtan ti kabalyero. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo.
Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga numay panggepkeng kan iti sumarunungayin kami patangatang. Kas nangagam Bruno. Sapsapulan na ka ni Senyorito Brandon. Uray, dadandag ito'y kakadwak. Agsubli ka ni Jay Villa. Anya, Saan ka na sumupyat? Kabalan min da ito eh. kasatong ti planok. Oh, apay nga saan ka pa'y nga aggunay? Amom no kasano ti kinaranggas ni Senyorito Brandon. No saan amatong pati pagayatan na. Oy, da kayo nga gama. Api nga gumulmuling kayo dito. Agtrabaho kayo. Agtrabaho kami, Bruno. Kawanan pa'y nalakay, sumungbat pa'y lang. Patayin ka man langan. Saan ka nga agbalin anatuso, Bruno? Nakakaw mo ti paltog ko. Isublim dito. Laglagi pam. Tao ka lang. Noan niya tibilin ko. Masapol atong palam. Anya ti kayat asawan da ito'y tatang. Nagato ti pasurot ni Senyorito Brandon amang bambantay kada tayo. At tapon da, aga kumblot tayo dagiti tulisan. Bilin lakid din ni Senyorito Brandon. Agpagkat tayong samat ng tatang. Agtrabaho talata. Saan mo ngay padlaw ti panagbuteng mo? Ngam agsipot ka na yung bag. Masapola nakasagana tayo dyan yaman ang mapasamak anak. Imbagkit ti tapimanaw ni Manong Bruno. No saan alinapdan ni Manong Gabat. Amang ano pinaltugan na takuman. Nakasagana kita, Esmeralda. Makigasang gasatak. Sa nabalin ngagbalina ka kriminal. Ngumano panda kayo tulakit eh. Ha, saan na kapakamaga si bibiyag? Aglamagak. Agalukoya kadagiti pada tayo at trabahador. Tapnulabanan tayo da Senyorito Brandon. Marwam kalaunay na pumanaw nga san ngagpakada. Sino ka dito, Bilya? Ha? Senyorito, kaya't ko kumatulungan ni Gaba tamang kumag iti kabalyero. Ngam saan ka nagpakada kanya? Mawatam! Pagimbagan ti asyenda ti Aramida. Sumumpat ka bilang? Loko! Si! Nusang ka pala nga pumanaw iti saong patayin kan! Sige, senyorito. Lupaltugan da. Kunaan kayo ah. Awan matnat kasi iskakon. Makigasang gas sa taon. Tonta! Kasangsangpet lang ni Bruno. Papanan na pailaan. Binaon ni Senyorito ang mapanagbantay iti kaunasan, Senyora. Pimadaw! Ajak man la nakasarita. Naggapuan na kano itay. Naggapo kano iti kalidaan, Senyora. Tulungan na kumakano ni Gabat amang kumag iti kabalyero. Kay, Saan da kano anauray ti kabalyero? Ang nagpakita kada Esmeralda kinla kay Emiliano. Kat itay dimteng kano dagiti binaon ni Senyorito Brandon. Nagawi din. Ta kayat kano akasarita ni Senyorito Brandon no apay apim manaw adi nagpakada. tumustoso da dya Bruno ah. Nakitak ti panangdanog ni Senyorito Brandon ken kuana, Senyora. Pinaturungan na pa iti paltaw. Ha, di na pala pinatay tagong gunana. Tunto ka ba lang? Senyora, apay at tinungpadak. Kasano di katungpan? Kaya't mo na yun nakpai. Kaya't mo ta idumudum ka dito si Bento. Diyak kaya't timamulmulagatan ha. Panawanak nito yan. Sige, Senyora. Oh. Kanyaman ni Senyora. Napamulagat aklaan itikigtot ko. Inagurat akit. Tinungpanak batag. Agasam. Tauray pinaltugan ko malatan ni Senyorito Brandon ni Bruno. Kaslapyag pangyar-arigan da tibiyag dagiti tao da. Ay, nadangkok na launay. Nasakit tinakam ko iti panangdanog ni Senyorito Brandon kanya. Kinagura nga ti papanaw ko ajak nagpakada.
Kanti pa nagkalintagak. Plano nga unaan ko manigabat namang kamag iti kabalyero. Dahil agabat ti pasalsali. Isa mapatay ko na dyan. Mapanak iti kaunasan kasimpilin ni senyorito. Nga mapagbiitak lang. Agsubliak to iti kalidaan. Masapula siya ti makakamag iti kabalyero. Liputak na agabat. Masapula mapatay ko. At no siyak tumanan ti Pangulo dagiti pasurok ni Senyorito Brandon. No mapasamak na ita. Alukuyak ida amang laban kadagiti agina. Amok nga danalima da basement ti Villa. Ijay to ti pangipupukak kada doon niya Margarita kan Senyorito Brandon. Parigata kan bisinak ida aginggat matay da. Sakton ni Don Bruno. Apay alumablabaga dagiti matam na nabarang. Ay, Namermeran ka wenno nagsangsangit ka. napaluaak senyorito, gapu iti panangtong pa ni senyora kanyak. Abdaman nga tan basol mo. Anya gayan timbaga ni Bruno itay imbilin ko kada kayo. At dumanon kada bursyo ngagbantay iti kaunasan. Sana nagsasaw senyorito, nagtungod laang. Nasakit nga tatinagam na iti panangkabil ko manang kengkwana. No saan la nagpakpaka kasi paltugak kumangkait. Ada ka di ibili nyo kanyak senyorito. Awan, daya lang ti damagak. Agsubli akmet lang arod iti bilya. Ta amang ano ada pangibaunan ni Doña Margarita kanyak. Amang ano tungpaan nagtumanan no jak agtungpal adago. Basol mo madlang. Kat, nasakit ka di tinakam mo? Saan senyorito? Sige, mabanggan. Delikado akman no ipulong na kini senyora. Apay nga nasitgan nakmanong gabat. Agunget ka kadi, no apay ang nagtugawak tapno ginanaak. Nabanog ka din, Esmeralda. Madama pa ilati pa naggabyon ni Ama Emiliano. Tatang, isardin nyo daytan, malaman, inton bigat manan. Siyak ti rumbang amang ibilin, nurumbang agsardeng kayo ni Esmeralda. Tao kami manong gabat. Saan kami anuang kintatang ko? Esmeralda. Apay akitaan nakitikas sa. Banlaagan ka ha. Di nakgamden nga arakupan manan tamakitam. Tangiwat mo. Amang ano mangagda ka dagiti kakadwak. At ipulong dakin ni Senyorito Brandon. Mabutin ka nga mga nudosahan na ka ni senyorito? No kas pangarigan maaman na dayta. Sakbay ang mapatay nak. Aglibasak apumanaw dito yung pilya. Ng masapol nga ikuyog ka. Ha! Di nakbutbutgan. Patayin nakpay nga muna. Ho! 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 Anak. Apay ang pinagsarding mo ti kabalyom. Ang mga numakamatan datadagabat. Si marunuda malklaan ka na tayo. Atang, Anya ti kahit asawan di naunag pa nagsinaay mo, anak. masya anak launay kada kayon. Nalawa pa ti kaladaan agaikan tayo. Nanya launay ti ikarkarayo kada senyorito Brandon kanton niya Margarita. Kaya da kadusaan. Tapno mapilitan at amang ipudno iti may panggap iti kabalyero. Anya ko mati amo tayo ti dayta. San tayo matana as asitgan? Ore anya pa iti pa nagpalawag tayo. Ore kasano pa iti ramidan tayo. Apay asaan da mamati? Esmeralda, dagayayan. Di mapantan na. Dandanin makamatog dagiti nakakabalyo. Indawluan lakit ni gabat ina.
Dahito yun ti kapintasan na gundaway. Matay ka itan gabat. Kat matong palto matan tinabayagan na planok. Sagarak ti palto ko. Sirigag ang naimbag ni gabat. Sigurado kamatayan. Kalpasan na. Kamakamag da Esmeralda ken Ama Emiliano. Kukwa ka itan Esmeralda. Ho! Ho! Tatang, kumpit kayo na yung pagkanyak. Ang mga namat kayo. Nya nga tati kay tasawon dagaya kanal buong anak. Tsak among tatang. Ah, Sumarsaro no itay kada tayo damanong gabat kan dagiti pasurot na. Gumawan damatan. saan nga taan naranaan da ti kabalyero. Mapali na kasta. Ah, Ngams, awan mo tanti kanal buong. Intay yung tatang. Sumit ngatan. Matanagan lakit di itan ni nanang. ti maod baikit din di nervyos ni nanang mo. Ay, matiliwak no ko anak ka mo lang. Wan, intay yung tatang. Dagiti imbaunsa ni Senyorito Brandon ni Jay kaladaan dagiti dimteng anak kakabalyo. Kasangsangpat matla ang daborsyo. Ti pakas da awa. Saan da kinakuyog ni Bruno asimbangpad? Ay, impakat naman nga tanti kinatuso na. Saan latang nga agnak ang puray kasano ti panakamansuna? Apay, asan yung akad ni kabat? Ha? Paraw kami ti kaladaan, senyorito. Uray na kano ti kabalyero. Kabalyero ka na. Kat apay ngag may siya? Uray tanulaan ko man, ikadwa na. Senyorito, tadanang agniya kanal buong itay. Mga no di kabalyero na yan. Dembag, kawan tinapaltugan ka na kayo. Kasla, saan ka na kami ti puntirya na, senyorito? Tinawar mo jaglawlaw. Awan mo tinakita ba tao? Che, magsubli kayo. Kabatay nyo ni kabat. Sabi senyorito. Mga ala kayo, di pagsilaw yun. Plano ko mati makisiniblo kiti kabalyero, senyorito. Adda ngamin nadlaw ko amang sisim kada kami. Apay nga awan na bati akadwam. Kasla makabaal ka matlaw na yun. Nasubram sa tagtalag iti bagim. Napanunot ko nasaysayat ngag may saak, senyorito. Ngam, nakangag kano dagiti kakadwa, iti kanal buong. Saan ko nga intaltalak tinangag ko akan albuong. Tamangan ko nakno binutbutang laang dagiti kakadwak. Da Esmeralda kan Ama Emiliano. Bueno, ni Bruno, senyorito. Gayam. Awan pa ni Bruno. Kanapay ko maabot-but ng nadagdi agama. Jak amo na niya tagtartaray iti utak na daydi a Bruno, senyorito. Pinanggap na kit din apaltugan ida. Anya? Sinalbag. Sumangpet tulang kakakaasi man ang kanya. Pasensya kayo iti panakasingat ti panagsarita yung kinigabat, senyorito. Papaayaban na kayo ni senyora. Mangrabi itayo kanon. Madamdaman ton. Agsarsalita kami pailang kinigabat. Saan na ngamin akayat ti agmaymay sa amangan, senyorito? Wen, mabitlangan ditoy. Sumarunuak. Sige, mabangkat. Nasakit ti ulog. Ganti si bubuka labagay ka. Ayan ko. Napungo na iti ima kan sakak. Kunik lalo ti tali ti kabalyo. Kaya tasa ko na ito. May parang guwayo na. Sana mabalin na ito. Oy, rukatan nagtagwilo ta. Ikan lagi ti pata sa laban. Agwilo ta! Bigat barang. Anjat mapaspasama ka. Anjat mapaspasamak dita baba. Jakman amo, senyora. May sa ka ba atonta? Di ba amot mapaspasamak dito, Vilya? Ayan ni Brandon. Bimaba itay, senyora. Nanggag ko itay akasarsarita na ni Gabat. Umaribusuda mo itay. Inka kitaan. Tumamdag ka dita tawa. Ay, uuwan, senyora.
Kas nangagyo abilin ni Senyorito Brandon, nanabarang. Saan asim mangpet ni Bruno idirabi eh. Ne, apay nga ta? Iso asapulan tayo. Amang ano naranaan na ti kabalyero. Kat pinataynan. Oray ti bangkay lang ni Bruno ti makita tayo. Urayak la nagkintayag. Anya tinapasamag ni Bruno. Ang anya papasamak. Ay, Sumakay kayo ang kadagit ti kabalyoyo. Rabi ilaw na yan. Sige, mabantayon. Ang anya papasamak ko na ka. Senyora, saan daan napasangpot ni Bruno? Kat napansin na apul dagabat. Anya ti kinunam. Abangan no pimanawan, takas na awan sirbinan dito asyenda. Hindi, tati saan ko nga mo, senyora? Ayan ni Brandon. Kasla saan ko anadlaw? Amang ano, jak lang nadlaw, senyora. Di kakat mo lang tonta. Dunyak makapagtipil tong paan ka manan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agsipot kayo na imbag kakadwa. Amangan kit din o pinatayan ti kabalyero ni Bruno. Kat paspasungadan na tayo. Narigatan. Numalibat tayo. Saan ang mabalin nga damatay kada tayo? Saan tayo lang arudan ang masarakan ni Bruno? At dapay matay kada tayo. Nung saan ko maaga po iti kinatoso ni Bruno? Saan ko mapasamak na iti kinkwana, mama? Anya ti kayat masawan ni ti dayta Brandon. Imbaon ko ni Bruno, adumanon kadaborsyo ngagwanawan iti asyenda. Ngam na nga to kanupay lang ti init iti pimmanaw. Sandaan na oray ang nagsubli. Saan ka diyan nagpakada-kadakwada? Saan ka nung mama? Pimmanaw latan. Sa dinungaro din ti dapadanda. Naita, tiya ka mo. Ha? No pinatay day jaya kabalyero, anya pa'y ti mabalin tayo. Kahit ko amamuan niya talaga tinapasamak kinkwana. No makita dati bangkay na, agi karo dagiti trabahador kanya. Iti da ito'y alugar ti nakapasamakan ti kanalbong itay malam. Saan ka di, kakadwa? Dito'y nga rod ti sawaran tayo. Tamangan no dito'y apinatay ti kabalyero ni Bruno. Bingayan tayo ti grupo tayo. 5 lang ti sumpok iti kaunasan. 5 ti agwanawan iti aglawlaw. Kanda kayo 5. Saan kayo adumdum sa agkadag iti kabalyoyo? Agturong tayo iti dayjay apasat. Asino man dayjay a kabalyero kakadwa. Masapol a makemmeg tayo. Agmay salaan. Saan tayo nga ipalubos nga atiwan na tayo? Kasigurado adusaan na tayo ni Senyorito Brandon. Amangan no adapay patayin na kada tayo. Agyaman na kiti daytoy akape nanabarang. Langam tinapuyatan ka apat. Ay, anya ka di nga oras itay nakasangpet kayo. Agtartarao ken dagiti manok itay nakangagak iti garaig iti kabalyo. Makaturo kak launay igen. Ay, banog kan puyat daytoy nanabarang. Kahit ko kumapay ti maturog, aglawag matan. Nasarakan nyo kaday ni Bruno? Saan? Sinawar mi anay imbag ti nakapasamakan ti kanalbong iti rabi. Awan nanabarang. Kaasimot ni Bruno. Anya nga tan tinapasamak na. Amangan no pinatayan ti kabalyero. Saan mi nakita ti bangkay na? Gungguna na. Basol na matlaang. Tuso ngamin. Saan natin nung paltibilin ni Senyorito Brandon? Nanabarang! Ay, nakariing kayo gaya man, senyorito. Itimplaan kayo ka din, iti kapiyo. Madam naman doon. Panawan na kami pa ikan kabat.
At nanapatay kapag sarita mi. Sige, senyorito. Kumusta ti parang sapul yung kan Bruno idirabi ikabat? Ladingitak, senyorito. Saan miya nasarakan ni Bruno? Ituloy mi ti agsawar inton madamdama. Sana na si katagtignay. Binilin ko ni Tarok amang idaulo kadagtimang sapol kay ni Bruno. Agsagana ka. Mapantay ti kabalbalayan. Ita ka din, senyorito. Juan, isaganam ti paltog mo. No aggibaltang dagiti trabahador at damatay kadakwada. Apa yan nagbayag kayong masidag? Itay pay ngayong bagak ngayalan dakiti arak. Ay, pasensya kayo lakuman, senyorito. Nakita na ngamin ni senyora anak kaigamak itibuti ti ara. Tamuna no siya ti aginom. Tinungpanak. No saan kayo kumatundasan na kayo at tinungpa? Senyorito. Ipalubos yukid din na tong panda kayo. Di ako maimbaga asyak tinagpaalay ti arak. Kumaano pinagsaunak pa ni Dunya Margarita. Saan kayo nagkalintigan pa eh? Ala, panawan na kami kan gabat. Tada pagsalitaan mi. Sige, senyorito. Ibaon nyo lang negabat no adak kasapulan nyo kanya. Makapungtutak ni Esmeralda gabat. Kagurak ti addag saludsod. Addan to altaw na kanyak. Senyorito. Ngam santa na pagsalitaan na ita. Adamay singasing ko, senyorito. Malaksid kada borsyo amang sapsapol iti ayan ni Bruno no si bibiyag pay. Tumulong ak ang makipagsapol. Kat, kasanon de Esmeralda kun laka Emiliano? Kinasarita ko nida. Mangibaon naklangan iti sa bali amang bantay kadakwada. Ngam mapan kung tumatlang kita nida inton madamdama. Sige, sige. Makamon da borsyo amang subli itinapanan nyo idirabi. Angam, sa dino ti pang sapulam kini Bruno? Planok ti mapan itinaturod apasat ti Hacienda Margarita, senyorito. Kayat mo asawan. Agmay-may sakala ang gabat? Kabalak da ito senyorito. Mangitugot aklang iti umdas nga armas, ken bala. Ken agbalo na kitilutwak akanan. Adda siguro maanupak at tumatayab alutwak asidaan. Sikati makam mo. Sige, mabalin naklatan na panawan. Ituloy ko ti aginom. Masapol ang makadano na kiti katurturodan na pasat ti Hacienda. Malagip ko ti panagdanon mi kin Esmeralda. Idi sapsapulin mi ni Ama Emiliano. Idi pagaman. Tadanang paltog kanyak. Ti amo ni Esmeralda ket ti kabalyero. Ang dakkel ti atap ko ani Bruno dayjay. Dak lang amin mapanagnakan ka. Dagkasat ni Bruno no saan pa'y apinatay tinanggam magkinkwana. Naimbaglangan tasaanan ang masapol ti ado nga agbantay iti kaunasan. Ay, malagip ko manan ni Esmeralda. Agmauyong aklaunay iti kinapintas na. Ang kagurguran ag. Saan nga mo ni Senyorito Brandon? Analimot kami nga agkaribat. Baram, saan ka di ngayong bilin ko kan ka nga ayabam ni Gabat? Kayat mo, tibatong pamanin ha? Saan kun anak kamakampay, senyora? Kastaunay ti panang pataray na iti kabalyo na. Tapay na panandakano. Napan kano iti katurudan apasit ti Hacienda. Padasin na kano asapulan ni Bruno. Nagtignay lang arudan da borsyo anang sapol kin ni Bruno. Nakibiyang pailaan. Bay anda kumalatan. Di bay anda latta kuman anatayon ni Bruno.
Kaya't da kano akam maganti kabalyero. Ni Brandon nga ron ti kasaritak. Ang subli kay tayan na. Ibagam ko na ngay sardag ng taginom. Senyora, Katanya palat mo lang lagam. Kaya't mo tasulagak na kita nagdadak ko lamatam. nagarudan ka sa rita, senyora. Oh, sabag. Ang mga nusakti, pagbabarte ka ni Senyorito Brandon. Daita tinasimak. Nanggag ko kadagiti gwardya itirwagan. Mapugpukaw ka no ni Bruno. Anya ti kaya't da asawa ni ti mapukpukaw tatang. Esmeralda, ang trabaho talat na kabayatan ti panagsarita ta. Saan pa ngimay ni kabat? Nga mamangaan wada sa baling imbaw na. Kat sisi iman data. Isa't nagayang magpupungto ti Senyorito Brandon na nangumong kada tayo. Aglalo ta sinong batang bailaan. Agan andad ka, Esmeralda. Jaki palubos sa pagkaramidan na kitidakas tatang. Kabailak asalak ni ti bagik. Ngam anya nga talaga tinapasamak kan Manong Bruno. No sanda, ana pasang pet iti nagpadnag. Amang ano na tayo kit din. Kat atapon da ati kabaliro ti akin aramid. Kat atapon ni Senyorito Brandon ngay lumlumang tayo ti kabalyero. Saan na nakaskas daw na ita anak. Malaksid akayat nakadusaan ni Brandon. No apay ngayon baon nak nagtrabaho iti kalidaan. Kaya't dapay asiman. No nalimad ang makipagkita tayo iti kabalyero. Nagsayaat ko man lupod no dahi tatang. Esmeralda. Aglablabasan ti Senyorito Brandon kanton ni Margarita. Panawanan tapno labanan tayo ida. Napigsa ti katulungan tayo. Dayjay a kabalyero ti katulungan tayo tatang. Magustuak. Dayta ada ko naman nak. Dayta ti kayat ko ang mapasama. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nabungbangan dagiti nagdango abulong dagiti kayo. Anaya plag iti tapang. Ura iti bakras ti turod. Malasin aman mano ti may sarong ditoy. Apasat ti Hacienda Margarita. Nakaulimag itaglawlaw. Kasla siya lang ti tao. Wait lang. Anya nga tatik klase day di akayo. Asik ka man. Madamdama ka nun, akasarita na kayo ni Senyorito Brandon, senyora. Nabartik ka nun, maturog labi 8. Doon niya't nagparte ka na bigbigat. Kaslamat tan kini Bruno ano sumrok at bigbigatan na tayo ginumiti arak. Isungsong nakpay ay te, senyora. Isot pa katungtong paa. Naimbag no na tayo ni Bruno. Natay ka din talaga, senyora. Diyan mo. Panawan nakmanlangan dito'y. Ang mga nunyak makapagtipal batong baka. Sige, senyora. Inakon ituloy ti trabaho. Awagak man nito niya siliton niya. Tapno isot ti kasaritak. Mapadak tulaga di balayta. Nga mawagak pa'y mo na. Napariir a paglinungan iti sirok da ito'y akayo. Nuidag. Amangan na makaturugag. Ngamsan ang maturog tirantak dito eh. Naimbag, tanapanunot ko ti agbalon. Malagip ko ni Esmeralda. Mas daaw dalakit ti. No apay ng awanak anang bantay kadakwada.
kalpasan ti panagkapok ditoy. Mapanak tumatlagan ni Ijay. Ang sakit yolok. Napapudpudot. Wino nakabarbara pa iti panagrik na kiti pagkik. Uray na ka-aircon. Nanabarang! Nagbayakan! senyorito! Umayakaw! Para kapil lang na pinaalaking ka, nagbayag ka. Pasensya kayo lakuman, senyorito. Nangisaganak pa iti ibulo nyo iti kapeyaw. Kapil at ipinaalak! Nasakit yung ulok. Ni mama. Intun malang mo nakasalita ka. Awan pa'y kit din ni senyora, senyorito. Napan iti balay da dunya silidonya. Malagip ko kayam. Pasat yasinda ni Doña Silidonya, inakakitaan da kinila kay Emiliano ini. Senyorito. Inton sumangpot ni Kabat. Ibagamken ko na akayat ko akasalita. Imbaon ko ni tatang iti kapuskol ang tilekta. Tapno uray aginana, san makita dagiti agpampantay kada kami apasaray itugaw na. Ay, nagtuog ti kastay pa ng dusan ni Senyorito Branton kada kami. Nagputot. Naranggas ta talaga. Addan tumit na pagpatinggan ta. Malagip ko kaya. Kaya di may ni Manong Kapat. Anyong matibibiyang ko kankwana. Kagurug-gurak. Nakadakdakas. Saan ka di pa ya mabaling? Ang mga daw dan anak. Mabisi na kaon. Nagtingan di inip, tatang. Mabitlaang. Indak ipakada ang mabalintayon ti aginana. Sino di pangipakadam? Awan mo't makita ka mang bambantay ka data. Adda, tatang. Adda nakita kitay. Nakalamang laing dagijay. Anya di kayat na asawa ni Tidayta. Apayasan da kayat agpakita ka data. Diyak mo. Mabalin nga agahatap dalata kada tayo. Kan amangan nobili ni Senyorito Branton kada tayo. Saklangan di makisarita kadakwada. Amangan wanya pa'y taramidon dakeng ka. Siya kung tatang. Saan ka basta-bastusan na kiti tao ni Senyorito Branton? Madaksan na lakit di ni Senyorito Branton. Masapol nga gananad kalata. Saan kayo nga mo? Noan niya talaga tinapaspasamak kini Bruno. Abangan wad dalang itaglawlaw ngagsisi. Nakaringmat nga ni Branton. Inyawis ni Doña Seletonya ti panangal daw mi Ijay. Lumimpakadak, amakiyosara kiti telepono. Kasalitak ni Branton, tabangan numalumto na makasangputak ni Villa. Villa Margarita, hello! Apay asikat si Simbong bati ti telepono barang. Siyak ti nakangag iti panagkiriring ti telepon o di siyak ti mangsumbat. Tunta ka talaga, awad amom. Adda ka lay ti sawak, makitam. Uray dito yung telepono, pagpungpung tutadak, ibabain nakit din kinidon niya sila doon niya. Ay, pakawanan dak, no di yun magustuhan ti sumbat ko, senyora. Awan namin sa bali amang sumbat iti telepono. Ni Brandon, nakaringan, kaya't ko makasalita. Nakariingan itay. Intuloy naman tila tinaturog, senyora. Anya timbaganakan ka. Nalagip naman ni Bruno. Pagparikutan na launa iday dya Bruno. Oray pa nung natayan. Anya pa timbaganakan ka. Nalagip na nga iti asyenda Silidonya ti nakasarakan da ide kanila kay Emiliano. Ang mga no adamat ijay ni Bruno. Nandiyan na ditan ti papanunok ni Branton. Sige nga rodan. Oray. Tanay bagakon ka dito niya siliton niya ti panagpukaw ni Bruno.
Kasaritak to inton mangmangan kami. Kidawag, abilidad na asawaran nagiti tao na ti aglawlaw ti asindana. At niya lakit din ni Doña Margarita. Naglakang agpungtok. Para day laeng nga naibaga. Sino kumatimang sumbat iti telepono no saan na siya? Ang titakas na nutong paan na kintun sumangpa. Ada nakakabalyo adintak. Nagabat samot day jayon. Malagip ko tibilin ni Senyorito Brando. Ang maturo pa imitlaang. Ada ka di pa nabati ngayon na po'y nanabaran. Mabisinak. Dandanisan anak sayan tilinuto. Siyakla ang tinangan. Napanmat ni Doña Margarita iti Hacienda Silidonia. Ikat ni Senyorito Brandon. Nagkapila ang itay. Imbilin na akasarita na ka no makasangpit ka. Rumarak kumamatlaan. Kasaritak pa ni Senyorito. Tapno makapagpakadak kwa na. Umay ka nga ro din ta idasaran ka iti kanam. Bareng makariing to ni Senyorito. Ayun gayam. Saan nyo ka di anak kasarita ni Senyorito Brandon? Aman, tinakuna na ket amang ano inwalang da ni Bruno iti Hacienda Silidonia. Mabali na kasta nanabaran. Pagsaritaan minto dayta. Jak nakasarita ni Senyorito Brandon. Sakbay arim marak manen. Inton rabi ilangan ngagsarita kami. Inaklangi jahili. Adda na patagagatangag. Ngam sakbay alom nagtiinit. Ket makasubli ako. Nakita. Ken nakasaritak matkit din Esmeralda ita. Mapanintayin ti agawit tatang. Madagdama pa ilong na kantinit. Awan ba't gaya ban? Timang bambantay ka data, anak. Saan tayo lang nga mo? Amang ano nakalamang da. Ngam ada ko man nang ngagtagaray iti kabalyo. Agawit ay kitin tatang. Sige, sumakay tayo na ti kapalyo. Malamasa na nagpakita ni Manong Kapat. Ha? Apay na ta. Esmeralda. Ah? Garay iti kabalyo. Kat adag turong dito eh. Saan nga ta ati kabalyero na ita? At talaga, ang ano? Amang anak kami ng tatang ko. Apay akala na nagsardang ti kabalyo. Kaslad na kabutang na anak. Tsak nga rin mo tatang. Kabalyo na jay. Kaslag turong dito eh. Takas nagparparik na kanyak. Nagparik na laki di kinyangalo ti pagkat. Dumsagay ti kabalyo. Patarem la ko man ti kabalyo. Saan akaya ti kabalyo tagaraw? Ngam apay tatang. Nagbalin kayo na takrot. Mabitlaan. Atay nagtagaray ti kabalyo. Saan nga tang isumot lang na ita? Ang mga no ti kabalyero. Saan tayo nakasigurado tatang? No ti kabalyero ko ma. Apay asan na nagparang? Pasapon lang sagana tayo. Naimbag, takanay niya tugtugot ko ti paltog ko. Dumsa kayo pa lang tatang. Siya kung ti makam mo. Sige, anak. Magandaan ka kuma. Ama Emiliano! Esmeralda! Imanong gabat at gayam. Sige, saan kayo na dumsa agpay? Kumput kayo na imbag. Kumput kayo na imbag, tadaramidag. Yeah! Mamatayon! Nagloko ni Esmeralda. Dandaninak na paltugan. Talaga akaguranag. Tinasayaan. Agawid akit din.
Nakariingmat ngatan ni Senyorito Brandon. Amangan no nakasangpat pa yan ni Doña Margarita. Ket masangpetan nakngawan iji Villa. Ibagat tulatan nga daginatang ko iji ini. Nukas ta pagdamagandag. Sana bale. Ta sa anak ang nagbayag. Anya nga tati sumarunong nga aramidan ni Senyorito Brandon. Dahil kumapay labigat na kaya't kakasarita, Brandon. Ng binigbigat mo, tinagbarte. Nasakit pa lang ti ulok, mama. Anya tinagsaritaan nyo, kandun niya si Lidonya. Naibagak kendo niya si Lidonya, tinaibagam kan ni Barang. May panggapiti atap mo. Nga magad, no inwalang dati bangkay ni Bruno. Iti masakupan ti hasyenda si Lidonya. Saan tayo sigurado ang natahin? Nga mamangan no ijay, tinangilam mga daking kwan. Anya ti kayat mo sa awan ni ti dayta? No pampanunutin nyo apagatapak ni Donya si Lidonya, nagbidot kayo. Awan ka po nang aramidan ti Donya dayta. Talaga nga awan. Awagak to ni Donya si Lidonya. Tay pakada ka sa pulon mi ni Bruno iti masakupan ti asintana. Saan na masapol nga ramidem dayta, Brandon? Pinagunaya dagos ni Donya si Lidonya dagiti tao na iti kalman. Kat saan da nakita ni Bruno iti aglawlaw ti asintana. Mama, Kada ito iti kayat ko pagsaritaan da. Masapol ang manayunan ti kadwa ni Emiliano nga gaik iti kaledaan. Tapno malpasan na marado kat mamulaan meten ni Jonas. dito'y tangag sarita tapno sa namanggag ni mama ti bagakken kagabat. Ipawil ni mama asa pulin yun ni Bruno iti masakupan ti asinda si Lidonya. Nga mapantayon tulat tayo yahay. Sige, Senyorito. Nga masakbay nga gunay tayo. At dapapananta masapa. Diyak malipatan tinaramid ni Esmeralda. Pagbabawian na tinaramid na. Anya ti panggapyo ang aramidan, Senyorito. Saan na nanaskan nga bagakin ka? Sige, mapana ko niti kwartok. Maturok at amasaba ita. Nagpukaw nga agpaisaw ni Bruno. Kalpasan, anaamon dagayam anasa paasimrek da Doña Margarita. Ken Senyorito Brandon iti kwartuda. Inundawayan damot ang dinagiinaw. Naturugan ni turok ko ni Borusyo. Makaamuda. Saan matasyak ti maungtat? Ano din siya yung nakalagbuong at nagasaw? Ay na! Ang sisinong batang dagiti kanalbuong! Sino dagiti rin maot? Kasanoon no makastrek na dito ibilya. No makita da ko na siyak laki dito muna apatayin da. Kabalyero! Kabalyero! Ti kabalyero ka na. Lama ka na! Ano na dyan kanalbong? Sumrakang ko man iti kwarto, itay nangnag ko dagiti kanalbuong, Senyorito. Sa nagsisinong bata dagiti kanalbuong. Nangag ko nga min nga impukaw dati kabalyero. Anya? O nagturoy doon na rin maot. Matay kay tan, loko. Kinalim ti bukod mo at alam. Ti palto ko, sublik at kwarto ka. Ay na, saan nga agsarday ti panagsisinong batag iti kanalbuong? Amangan no dakit dinatay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sige, kagadwa! Saan nyo asardangan na paltugan ti kabalyero? Masapol ang makamatan kan makamag tayo. Ha! Patayon tayo paikit din! Barang,
Anya ti kaya ta sa wanda giti kan albuong. Urek lang na paparingkwas. Ay na, ag nervyos sa pailaan, senyora. Adda nang raot di Pibilya, Ah. ti kabalyero. Anya ti kunap. Kabalyero. Kat ni Brandon. Ayan na. Sinurot na dagiti tao yo anang kamat iti kabalyero, senyora. Oh, nagturadan. Marang, ingkala ti bakshop. Senyora, Tonta, hagmulang nagkapailaang darasam! Sawarin nyo anay imbang ti aglawlaw kakadwa. Ngam, agan nagkailang. Amangan nulib atan na kayo ti kabalyero. Nasugatan day jay. Kansan lakit di anak kadayo. Oh, pagpapada kayo amin nga wan sirbina. Ag may salang na ya kabalyero sa inyo anapatay. Kilata naglibas. Idi pinaltugan mi senyorito. Ah, masapol ama sapulan nyo na ya kabalyero. Ure sang kayo amaturog. Sigurado kayo adito'y din nagtulungan na. Uwan senyorito. Kinamat ko adagos iti naglibas. Kunak man nasintado ka gabat. Kapaya di mo napuntahan na ya kabalyero. Impalubos yu pa'y anakalibas. uray at laan na titiling itipig sa ti kanal buong tibaksat ni senyora. Naimbak, tawan tinapuntaan kadagiti nabati dito Ibilya. Agpapada kayo kay Notel. Agbaybay sa lang day dia kabalyero. Impalubos yung kit din na nakalibas. Kaya't yun tapatayan kayo lang amin. Ay, senyora. Oy barag, san ka makibibya ka? Kaya't mo tasikat e paltugak taurin mawara ka ditan, ha? Ay, saan ka diya, senyora? Diyak pa'y kaya timatay. Oh, Ay, senyora, Ah. ada sumungad anak kakabalyaw. Ang mga no nagsubli ti kabalyero. anya. Kat anya pagbulang-lingan nyo na kayo! Ha, matay kaitan si kakabalyero! Abay, agas na tila nga, Miss Meralda. Kaslad na kinabuteng mo. Naggapwam ka di anasapsapa. Nagwat-watak din nagpataray ti kabalyo, tatang. Ito'y agawid akon. Nasabat ko ni Manong Teban. Ah, Adad na damag na ni Manong Damian na napasamak i Javilla. anya na ide. Adda ka na rin maot i Javilla. Atapon da ati kabalyero. Agmay-may sa arimaot edibilya. Natural. Talaga amaingal aman nakigubat no kasta. Adda ka din napatay na kadagiti pasurot da Brandon. Wendo may sa kadakwada ken Doña Margarita tinatay. Day talang matinamuan da tatang. Di bang panonota kita? Ang mga namadamdama lang kat addan ni Senyorito Brandon kan dagiti pasurot na. Adamanan nga atapon tang ay lemlemang tayo ti kabalyero. Mapanak ag semi edibilya. Tapno maamuan tayo no anya talaga tinapasamak. Tatang, ang mga namadlaw da kayo. Tsaka yung nagpagkat kayo. Kabalak na ito, yan ako. Saan ka madanagan kanya? Mabitlaan, tatang. Da kayo ka di ti kabalyero? At hapa masak di kabalyero, anak ko. Ang mga nuwad na makanggag ka nagiti karuba. Sa namikat nga danalimad nga espya ni Senyorito Brandon. Agyaman na kiti dayto akapinanabaran. Agkakapsutak. Parbangonan itay sumangputak dito Villa. Ay na, gistayan na disgrasya ni Doña Margarita ni Senyorito Brandon. Timpagarop mi ngamin kat nagsubli ti kabalyero. Natay ko man ni Senyorito Brandon. No saan ang nagmintis ni Doña Margarita. Ay na, nandaniak na talimu daw iti nervyos ko. Talaga ang naranggas ni Doña Margarita. Kasjay lang arudan tinapasamak. Ang mga nagsubli ti kabalyero. Kaputan na sugatan. Adamat na sugatan kadagiti kaduayo, gabat. Nagasat na kit di. Tasandaan na puruan. Ni Senyorito. Nakaringgayo man. Kaslam mo ko na niya ti ibaga na kanya. Da kayo! Nuad da masiputak anatagare.
paltugak. Maawatan nyo? Ha? Denggan nyo na yung bagtibagan ni Senyorito Brandon. Mabalin ang nakadanon kada kayong tinapasama kiti Villa di Rabi. Rinaot na kami ti kabalyero. Ketalo apasurot may tinasugatan. Ken oray ti kabalyero nasugatan. Asino man ti makaibaga iti paglimlimangan ti kabalyero. At dagong kunana. Saan kayo ang makapagulbod? Binaon ko ti daddo makakadwak anang sukimat kadagiti balbalayo. Iso nga agsaw kayo langan. No diyo kayat nga dadakas ang mapasamak kada kayo. Itay pa yan nakapano da Brandon kan dagiti pasurot da. Saan da badla makasublen? Amangan nupod no ang naglemeng ti kabalyero iti kabalbalayan kat madamatirang ita senyora. Anya? Adulakit di ti mairamraman. Kas iti napasamak ide nga adda natay nga ubeng. Uray asino pa iti matay yawan bibiyang ko. Di napatag baka magday di kabalyero kat sumbatan nati pa nakatay day di sa Villano. Amangan no isuda dagi jayan senyora. Kakitaan di tatawa. Darasam di agaraw barang. Ang mga numadang rad ka man day. Saan pa nagmaumaw ti pungtot ko? Ay uuan senyora. Saan kakadibay lang ang naggabat? Sinukimat yun dagiti babalay. Nakita yung kaditi magbagayo ang kabalyero. Sigurado ak anasugatan ti kabalyero. Saan lakit di anak adayo? Awan sa bali a pagkamangan na. No saan adito'y kabalbalayan. Ngam saan nyo mata nakita? Saan ka di? Saan ka di pa'y analawag ka na kayo dito? Ar-aramatim ka dito utik mo, gabat. Agtungtong palak lang itibilin, Ama Emiliano. Do'y pulong kayo kin ni Senyorito Brandon. Iti kinagubsang ti panagsasauyo. Anya tinamnamaan nyo mapasamak kada kayo? Saan akon? Ama butang. Saan ako nabutbungan? Gapot na nabayagan. Ama butbutang ak. No awan ti kabalyero dito'y kabalbalayan. Saan nga taada kayo ti kabalyero? Lakay Emiliano? Anya ti kunam gabat? Uri ka diti utik mo kit na igabat ha? Kunam ang nasugatan ti kabalyero. Sige, natapam asyak ti kabalyero. Nawaya ka amang kita iti bagik. Tapno mapanagdekam ngawan sugat ko. Isumot lagaya, masaan ka nakikuyog kada Senyorito Brandon na nagsubli dito'y bilya? Nagbati ka gaya, miti kabalbalayan. Sa nga pulo kami ang nagbati, nanabarang. Sinukimat mi anay bagdag iti balay. Saan nyo ang nakita, ti kabalyeraw? Nagalistilo ko. Nasugatan lang nga rudan. Nailumangan na kami pailaan. Ngamsan mi nga enggan. Masapol ama kang magme. Nasiglat mat nga raw daya kabalyeraw. Naimbag kita itawan na patay na kada kayaw. Agan-anad ka iti panagsasaom, nanabar. Amuyo, no kasano ti kinaranggas dagiti asyendero. Agyaman at iti ipanang palagip mo kanyak baro. Naimbag ka pa ita isakit na. Ngam ni Bruno, makirama namang dangran ka diyak. Nalagip yung mananday diya, Bruno. Nagado a problema ang masapol nga si Kaswan. Sige, nanabarang. Panawan kayo pa eh. Napuyatak namin ni Derabi. Kahit ko ti maturog. Ken, rumar kami kini Senyorito Brandon inton madamdaman. Agbarbarnuay ni Brandon iti pabasol na kada tayo anak. Gaputakas iti na si imak. Iti lauden nga miyanan ti Villa tinagkamangan ti kabalyero. Kaya't naasawan tatang. Iti asidag ti kaladaan nga agturong iti pagnanaadan dagiti empleyado iti asokarera. Kan asidag matan iti hasyenda sa Ledonia. Kasta ngagbay siya anak. Ngam apay na iti kabalbalayan ti mayanda nagsapulan iti kabalyero.
Nagadayon na pagkamangan na no nasugatan? Agar aramid da iti istorya. May sapay na jagabat. At tapon nakit din na siya ti kabalyero. Tatang, kasano na may danon day takin ni Doña Margarita? Awan pamanagdag da. Awan matsugat ko. Ibagada na sugatan. Saan dan samat makasigurado no nasugatan ti kabalyero? Wan gayam, ayan tayo mang bambantay kada tayo. Nay, kita ada sumungad anak kakabalyo. Mabit lang. Sino na kitululodin da? Ha? Nakitipada tayo trabahador. May lasing ko dyan may isa. Di Manong Ignas. Ipagpaguyod tayo ti kabalyo. Nakitipada tayo trabahador. Una yan na kinaranggas da. Itay nga impilin ni Senyorito Brandon nga itasarak ti pamigat da. Pagtigos kanulaang. Awan pa'y. Kat, imbilin na nga inakriingan ni Gabat. Tagpuyog da kano amang sapul iti kabalyero. Ay, malagip ko tinaypagan ni Gabat. Amangan no nila kay Emiliano kano ti kabalyero. Itay pa'y ngagsausawar tay ti kaunasan. Ngamawan nakita ta pagilasinan kabat. No nasugatan ti kabalyero, mabalin ko mga datid ti darah itinagnan. Ang sigurado ak adito'y tinagturungan na, senyorito. Kap na kam? Amom no sa dino ti pagturungan da iti akaunasan? Iti asyenda si Lidonya. Senyorito. Numamuan da ito ni mamawin no masalamaan ta di pasurit ni Donya sa Lidonya. Agong itlakid di ni mama. At niya nga ti pangadong niyo, senyorito. Ituloy tatay agsawar. Iti kumamang iti asyenda si Lidonya ti papanam. Makamukan. Ijayak mo tapasan. Sige, senyorito. Sige. Urayan niya ti mapaspasamak. Nasken makemagan na diya kabalyero. Tap na malpasan ti problema. Awan tumuten pagpanakal dagiti trabador. Ket nawayak to namang rami diti kayat ko kin Esmeralda. Nandiyan dito. Kastulad dara dito ya. Gabat! Nagsubli ka! Anya da jay. Tatang karasakas. Di kabalyero. Amangan no adalang hita sidag. Saan nakasantuan ti bala ti paltugo kabalyero? Gamasabo lang makambag kasi bibiyag. Senyorito. Apay. Gabat. Ano tayo tabulong? Adalang ko anak karasakas. Adalang hita sidag ti kabalyero. Garay giti kabalyero. Talagang adda dito ti kabalyero. Gabat. Dita ka magna. Ijayak mat. Pag sindabatan ta ti kabalyero. Iti da ito'y agundaway. Masapol ang makamagdan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Balagan ka manan barang. Ibagam amin na nagsaritaan nyo kin Gabriel. No anyat inaramid na iti kabalpalayan. Ay, kuha, senyora. Kasano da ito? Katapay ka agmulang ka. Agsao ka ah. Kaya't mo ti malatig o. Ay, saan ka di, senyora? Wanya barang. Gidamdamagak. Senyora. Tonta! Talaga pagpungtutan na? Ay, senyora, ibagakon. Atapan ka no ni Gabat, anila kay Emiliano ti kabalyero. Aniya. Ha, inka ibagakin ni Porsyo. Mapandalaan nila kay Emiliano.
Nakapanunot ni Senyorito Brandon na mangibaon iti kadwata nga gaik diti kalidaan. Nga muuna yan, tinamayan dagiti pasurot na kadakwada. Talaga dakas da tatang. Pinungod ti ima dagiti trabahador. Sa pinaguyod da ka dagiti kabalyo kabayatan ang magbagnada. Talaga nakadakdakes da. Man ano kumaanagnada nga imay ditoy. Naglablabos dan. Tatang, panawanan alabanan tayo ida. Sakbay nga damatay kada tayo. Kasaritak to dadamyan kentiban. Ngam, amang namang nagda kayo dagiti agbambantay. Sige, agtrabaho tan. Baliwan tan to tagsarita. Dito yan ti pagpatinggan ti dasdas, senyorito. Awanan ti dalan dita. Narabar dagiti natatayag aruot. Delikado, nusumpok tayo dita. Amangan no, adabiklat, wano karasan. Uray da ito apaset ya sindak na baybayan. Ngam kabisadok da ito alugar. Da ito ti dalan kitagturong iti kabalbalayan. Nasikap at talaga ti kabalyero. Ti pakas daawag. Awan pulos ti pagilasinan itinagnaan na. Ay, sigurado asimpog dita. Oh, magitam da ito abulong gabat. Saan nyo gayam nga imbulang data, senyorito? Juan. At tapag ang naggapo na ito kini kabandiero. At adimting anak kakabaliw tatang. Pasurot lakit di manan ni Senyorito Brandon. Nagadudan amang bantay ka na tayo. Kaslabalod mo tin, ti kayarigan tayo. Kagadwa, agtrabaho tayo. Sang kabasit lang panagbidot tayo. Amangan numadusa tayo. Tatang, Agtrabaho tayo lang, Esmeralda. San tayo abibiyangan ida. kitaan nyo dagiti dimtan. Kaslada birbirukan da. Dakas nagparparig na kanyak. Madananganak tatang. Agkalma ka lang, Esmeralda. Kitagsagana ka. Nunaskin, lumaban tayo. Ila kay Emiliano! Emiliano! Tatang, da kayo ka no? Paingat ah. Kay Emiliano! Masidag ka! Nasken asumurot ka kada kamay! Tatang, Kahit nakakano ka kasarita ni Doña Margarita! apay nga tatang. Dakas nagparparig na kanyak. No siya nakasumurot ka na kwada. Ang mga dudakdakas di mapasamak. Ang mga nuadapay sa bali ang may ramraman. Saan ka ngagbutang, Esmeralda? Awan ang buka basol ko ken Doña Margarita. Ngam apay apapaayaban da kayo. Sige, panawang kan. Sumurotak ka na kwada. Mangpili kayo ti kadwam kabat. Agsubli kayo ti nagkapunta. Sanyo nga inggan na sa pulan ti kabalyero. Kabat! Senyorito! Oh, nanabarang. Kaslamad ang daragan ka. Abde ka di man ang remote? Ikuha, senyorito. Nagsasaruno kayo laang adimteng kada bursyo. Kadua na ni Emiliano. Agdan nila ka Emiliano di Villa. Marag, asino titiptag? Ni Senyorito Brandon, senyora! Duada kinigabat! Ibagam kini Brandon, sanda makibya. Sa klan ti makisarita kanila kay Emiliano. Nanabarang, anyo dahil. Apay, apinayaban ni mama nila ka Emiliano di Villa. Or-orayak ti sungbat mo, Emiliano. Agpudno ka. Si kakadi ni Caballero. Doña Margarita. Iti daytoy akinalakay kon. Kabalak ka di pa'y ti makirangat. Diyak mo tagusari ti palto. Sana day tatikayat ko amang ngagkan ka. Sungbatan nak. Pilpilitin nak amang pasakit ken ka.
Ulit ka di pa iti sa lunsod ko, ha? Sika ka di ti kabalyero! Sumumbat ko! Doña Margarita. Kuda na Senyorito Brandon nga dasugat ti kabalyero. Kitaan nyo man no dasugat ko. Imbagak ka di akas tati sungbat mo kanya! Hiya! Hiya! Parta ka pa'y tagtaray ang alo! Ngatsapo na makadanon ta ni Devilla. Kastaon na ti pa nagtibayo kon. Adala kiti dakas nga aramidan na kinitatang. Naman niya ko matibaso ni tatang mo. Hiya! Hiya! Ha! Ano bang kamkaman kanyang anak kakabalyo? Nagitidlakid di pasurot ni Senyorito Brandon. Igaw kawin dak itay nga minuwadat ko lang ida. Kinugtarak pa'y tidadtuma. Naskan na may spal ko ni tatang. Nawapilitan ng ama kipinatay. Aramidak! Hiya! Hiya! Aglablabas dan. Masapang nagpatinggan ti kinadakas da. Hiya! Hiya! Ay na, uray akla makasangit iti asik kini Emiliano gaba. Itay imuli ak iti bilya. Kat nakita ti pananglatigo ni Doña Margarita ken kuana. Rumbang ka di amasyan kayo kadagiti trabahador na nabarang? Saan adusaan ni Doña Margarita? No awan basol da. Eh, saan ko kumaakayat nga ibagahang pinilit na. Anya nga minti imbagayo kin ni Doña Margarita? Ti atap mo ani Emiliano ti kabalyeraw. Anya? Imbagayo day takin kwa na? Ang apay? Atap ko lang day jay. Basol yun na barang. Eh, No mapatay na nila kay Emiliano. Saan ka kadi ang makonsensya? saan ko mamat? Awan ti makasupring iti kayat nga aramidan ni Doña Margarita. Kitaan nyo. Saan pa'y amalapdan ni Senyorito Brandon? Inramraman dakbay. Ay, di ta kayon. Panawan kayong manlaangan. Hiya! Hiya! Masapol ang makamakang ko dagiti kakadwag. Orayan dak iti imbilin ko apagdadanunan mi. Ay, delikado ti panangibagan ni Nana Barang kini Doña Margarita. Tinagsaritaan mi maipanggap iti atap ko. Ati kabalyero kat nila kay Emiliano. Ay, amangan no dosaan nak ni Senyorito Brandon. Ha, adda masabat ko anak kakabalyo. Ni Esmeralda. Ho! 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 Dakas kayo! Anyan din naramid yung kinitatang ko! Esmeralda! Agsubli ka iti kaladaan! Saan nakalapdan manong gabat? Masapol na may salakad ko ni tatang! Numatay ni tatang ko! Patayon kayo amin! Ano niya tinaramid yung kanila ka Emiliano, mama? Natay samatan. Nawanan la iti puot na ita. Gapo iti panang latigo kenkwa na. Nagadwa sugat iti bagina. Agraman takyer na. Adan sapay tiro pa na. Gungguna na. Dikit din sumong bati tinalintag. Di na kitinaklunan nga iso ti kabalyero. Kasla na kayo imposible day ta, mama. Lakayan. Di na laki di amo tagpaltog. Kandang laan ko may tipaltog na. Mabitlaan. Nakaamuan nyo ti day ta. Saan ka di ngayon baga ni gabat ken ka? Saan? May sapay nga ulbod. Ayabam ta iso ti sarunok ato saan? Pimanaw mo't lang, mama. Nangikoyog iti kadwa na amang sapol iti kabalyero. Barang! Mga lakay ti dadom! Kat buyatam nila kay Emiliano! Adda ni na barang itirwar, mama. Saan na kayo amangag? May sapay day ta barang. Isarunok ato saan. Mangayap kalatan iti pasurot mo bang bagkat iti day ta alakay. Ipurwak na iti kasabagan. Puuran na pagigid din, tauray maksat ti magkainan. Ano day diya nga rin bang? Saan na kalabdan? Palubusan na ka makastik iti bilya! Ngayon ko makita ni tatang ko!
Saan nyo adamnan ni Esmeralda? Mataksan kayo kini Senyorito Brandon. Esmeralda, ladingita. Saan nga ipalubos ni Doña Margarita asumrek ka itibilya? Sana mabalin! Anyat na pasamak ng tatang ko! Naawanan lang itipuot ni tatang mo. Anya! Tarok! Magayab ka itikadwam! Magkatan nyo nila kay Emiliano nga Irwar. Darasin nyo tagtignay. Tapos saan nga agugat ni Doña Margarita? Iti da ito'y apasat, tinagpatinggaan mi kin ni Senyorito Brandon. Agwawaras tayo. Sumpok iti kasamakan dagiti daduma. Angam agannad kayo. Amangan no adda biklat, wenno karasan. Kuna ni Senyorito Brandon. Iti labas dagiti kasamakan. At dadalan nga agturong iti kabalbalayan dagiti trabahador. Amabalin ang nagkamangan ti kabalyero. Agdadanon tayong tumatlaan dito, inton madamdama. Tatang, nakakaasi kayo iti na may anda. Unay na nagrangkas ni Doña Margarita. Nagkatuti sugat yo. Iti launay rupa yo. Tatang, agriin kayon. Ay, Esmeralda. Amangan no, madamdama pa lang ang makapuot ni Emiliano. Tatang. Sumrek ka tibilya, Esmeralda. Ah, Agsarita tabay. Pangururayam ang makapuot ni tatang mo. Ngam, senyorito, agungot ni Doña Margarita asumrot ni Esmeralda itibilya. Nana barang? Sino akiti pa nagkunam dito bilya? Ikwa. Hingga kasarita ni Tarok. Ay ban na ni Gabat. Adda na patig, apagsaritaan mi. Sige, senyorito. naulpit kayo. Anya ti basol ni tatang ko. Anya ti basol ni tatang ko. Sana siya tinanglati ko king kwan ni mama. Awan makalapad kini mo no makapungto. Namuan ni mama nga tapon ni Gabat ani tatang mo ti kabalyero. Aniyo? Di awanan bain! Tatang, agyamanak na nakapuot kayon. Agawid tayon. Tatang, saan niyo pilitin ti bumangon? Saan niyo pa yakabailan? Naramgas launay ni Doña Margarita. Panawanan alabanan tayo ita. Tatang, Oray nakapsodak pailaan. Kaya't ko ang mapantay tinangikalyanda kadagiti paltog bala. Panawanan nagsursuro ak apumantog. basol tayo ito ni Manong Gabat, tatang. Di kabalyero. Tatang, Siya yatanda amadosa. No talaga anatured. Apay asan ngagparang. Apay asaan na rumaot iti Villa. Ket patayen na da Brandon kan Doña Margarita. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.